Txiv nraug Yim rhav ib ruam rov tsis tau, taug txoj kev tsis muaj rov, yog sau tuaj ntawm Nkauj Ntxawm Hmoob xeem Xyooj nyob rau ntawm lub zos Thooj Pem lub nroog Lav Xaus hauv teb chaws Nplog. Nkauj Ntxawm thiab txiv nraug Yim nkawd tau sib sau los ua txij ua nkawm nyob rau xyoo 2020. Nkauj Ntxawm thiab txiv nraug Yim nkawd tau los nyob rau ib lub me nyuam tsev kuj tsis loj tsis me. Txawm li ntawd los Nkauj Ntxawm thiab txiv nraug Yim nkawd yeej ua lub neej kaj siab lug zoo tas zog li niam Nkauj Hnub thiab txiv nraug Hlis. Txhua txhua hmo, Nkauj Ntxawm thiab txiv nraug Yim nkawd yeej pom hnub qub ci ntsa tawm tuaj. Txhua txhua hnub cua tshuab nplooj xyoob nplooj ntoos zeeg tsawm zoo yam nkaus li txiv nraug Yim thiab Nkauj Ntxawm nkawd yuav tsis txawj sib ncaim hauv lub ntiaj teb no mus li. Kaj ntug zus ces Nkauj Ntxawm yuav sawv los tu tub tu kiv zoo tas zog li ib tug kws kho mob uas xyuas ntshis tej neeg mob. Tsaus ntuj zus ces txiv nraug Yim yuav tiv thaiv Nkauj Ntxawm lawv pab me niam tub zoo tas zog li ib tug tub rog zov teb zov chaw. Tiam sis muaj ib hnub txiv nraug Yim yuav tau nyiaj tshaib yoo nqhis tso poj lag tub yau rov tuaj tom qab. Txiv nraug Yim thiaj li yuav tau tawm tuaj mus nrhiav dag nrhiav zog ua los txhawm rau Nkauj Ntxawm nkawd lub cuab yim neej. Txiv nraug Yim thiaj li yuav tau muab nrab qaum coj los tiv qhov hnyav, muab xub ntiag coj mus ua nyuj nkag kom thoob plaws poj mab dub txiv nraug Suav lub niag vaj tsawb lawm tsheej ntsuas muag. Nkauj Ntxawm yeej tsis paub txog tias cov txiv nraug Yim mus nyiaj tshaib yoo nqhis mus ua kab ua noog. Txiv nraug Yim ces lam noj me nplooj hmab ntxuag nplooj ntoos, tsuav tau nyiaj xa rov qab mus cawm thiab mus yug txiv nraug Yim pab me niam tub nyob rau tom qab uas ntsia ntsoov txoj xub kev txiv nraug Yim yuav rov qab los xwb. Muaj ib hnub txiv nraug Yim thiaj li hnov tau tias mob txiv nraug Yim lub taub hau heev li. Txiv nraug Yim thiaj li yuav tau tig ntiag rov qab los vaj los tsev. Thaum txiv nraug Yim rov qab los txog tsev, kuj ua rau txiv nraug Yim ob tug me nyuam luag npuaj teg kha ncav tes nuag los rau nkawd leej txiv lub xub ntiag. Ho Nkauj Ntxawm ces zoo siab hlo nrog lub me suab luag mus npaj zaub npaj mov rau txiv nraug Yim noj, los cas txiv nraug Yim niam nyob tau ntshaus ntsho tsis muaj lub me suab luag. Nkauj Ntxawm niam ua hauj lwm fab fo rau ub rau no nrog lub me suab luag, tab sis txiv nraug Yim ces niam xav twj ywm tseg cia tias, Me koj niam, koj niam ua hauj lwm fab fo rau ub rau no nrog rau koj txoj me kev zoo siab es koj puas paub tias koj me txiv nraug Yim ces niam zais rau ib tug mob twb tsis tau muab qhia koj, es koj puas paub na los? Niam ntshai rwg tsam muaj ib hnub twg tus mob tsis tso ces koj txoj me kev zoo siab nrog rau koj lub me suab luag yuav rais los ua koj lub kua muag. Tau ob hnub tom qab, txiv nraug Yim thiab Nkauj Ntxawm nkawd thiaj li yuav tau tawm tuaj mus ntsib kws kho mob. Thaum Nkauj Ntxawm thiab txiv nraug Yim nkawd tuaj mus txog rau tom tsev kho mob, kws kho mob thiaj li yuav tau coj txiv nraug Yim coj mus soj ntsuam xyuas seb txiv nraug Yim tus mob yog mob dab tsi. Txiv nraug Yim thiaj li tig rov los hais rau Nkauj Ntxawm tias, Me koj niam, ua siab ntev nyob ntawm no tos kuv nawb mog. Kuv mus tsuag tsuag ib pliag xwb kuv twb rov qab los lawm. Nkauj Ntxawm thiaj li teb txiv nraug Yim tias, Saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb, kuv yuav nyob ntawm no tos koj rov qab los. Tom qab ntawd kws kho mob thiaj li muab txiv nraug Yim tso rau saum lub txaj thawb mus lawm. Nkauj Ntxawm thiaj li maj mam nyob tos ib xuaj moos dhau ib xuaj moos. Nkauj Ntxawm tig ntsia rov rau sab nraum zoov, hnub qub twb tuaj puv ntuj, ho lub hli twb pom kev nrig puag tim npoo ntuj, zoo yam nkaus li lub ntiaj teb no zoo nkauj heev li. Nkauj Ntxawm tsuas xav ntsoov tseg cia tias ib pliag saum no xwb ces Txiv Nraug Yim twb yuav ua lub me ntsej muag luag ntxhi taug txoj kev tod los es wb yuav rov mus vaj mus tsev. Nkauj Ntxawm tig ntsia rov mus rau sab nraum zoov, Nkauj Ntxawm pom lub ntuj dub nciab lub teb tsaus nti, hnub qub thiab lub hli twb ploj mus tag. Nkauj Ntxawm tig loo rov los ntsia rau ntawm txoj ncauj xub ke uas Txiv Nraug Yim mus, ua cas Nkauj Ntxawm pom ob tug kws kho mob thawb ib lub txaj npog ib daim ntaub dawb los ze zuj zus rau ntawm Nkauj Ntxawm. Nkauj Ntxawm xav zoj tias, puas yog kws kho mob los xa ib tsab xov zoo rau kuv tias Txiv Nraug Yim twb zoo lawm es wb twb yuav tau rov mus vaj mus tsev. Tab sis qhov tseeb tiag ces hnub qub twb ploj mus tag, ho lub hli los twb poob puag tim npoo ntuj. Nkauj Ntxawm thiaj li hnov kws kho mob hais yau yau rau Nkauj Ntxawm tias, pab koj tu siab os Nkauj Ntxawm, vim peb kws kho mob pab tsis tau Txiv Nraug Yim rov los ua koj tug lawm os. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li xav zoj tias, ua li nyob rau hauv daim ntaub dawb ntawd puas yog Txiv Nraug Yim tiag? Nkauj Ntxawm thiaj li muab daim ntaub dawb ntawd yaws kiag, ua cas yog Txiv Nraug Yim tiag. Nkauj Ntxawm thiaj li maj mam ua tiag uv nrog lub me suab quaj thiab suab ncia hais yau yau rau Txiv Nraug Yim tias, ntuj, me koj txiv, dag los tiag na los? Ua cas thaum koj mus, koj mus luag ntxhi, es cas thaum koj los ho los nrog daim ntaub dawb zoo li no na me koj txiv? Lub sij hawm ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li hnov ib lub suab hais yau yau rau Nkauj Ntxawm tias, me koj niam, tsis yog dab ntub los yog npau suav mog, vim yog kuv taug tau txoj kev muaj mus xwb tsis muaj rov, es txij no mus ces kuv yuav mus ua kab npauj kab xis pw rau nruab luaj nruab tid, txuas tsis tau lus nrog koj li qub lawm os me koj niam. Txij no mus ces koj yuav tau saib xyuas koj tus kheej thiab nco qab ntsoov hlub wb ob tug me nyuam mog. Koj ib sab tes yuav tau los ua kuv, ho ib sab taw yuav tau los ua koj rau wb ob tug me nyuam. Tseeb tiag tsoom me phooj ywg sawv daws, lub ntuj yeej tsis tsim peb los nyob kom txawj laus thiab txawj plis rau hauv lub ntiaj teb no. Lub ntuj tsuas tsim peb los qiv lub ntiaj teb no ua ib qho chaw so ib leeg ib ntus xwb, nyias yeej yuav mus nyias, es tsim nyog koj tus tseem muaj txij muaj nkawm yuav tau tig rov los sib hlub mus lawm yav tom ntej no. Kuv txiv, hnub no yog koj lub cawm xeem cawm lawm. Tam sim ntawm peb cov txiv tub, yog hnub kawg uas koj ncaim peb mus, kuv txiv, kaj ntug tag kis koj tus me ntsuj plig yuav txiav ntsis ua kab npauj kab xis, yog mus nyob saum ntuj cev tsheej lawm os kuv txiv. Mus zoo koj, mus zoo koj mog.